Oan yaouank, pa'm boa 13, 14, 15 er skol en Oriant. Er bloavezhioù 70 e oa. Gwelet an dud a selaoue rock 'n roll, hard rock. Me 'soñj ur bladenn kentañ am eus prenet e oa Made in Japan Deep Purple. Pladenn arall e oa Pink Floyd Dark Side of the Moon. Ha setu war-lerc'h on chomet un tammig get Deep Purple am eus klevet traoù mat peogwir gitarist Al ur c'hanour hag a gane mat hag anavet em eus Led Zeppelin war-lerc'h. War-lerc'h, ya ya. Ha klevet em eus Deep Purple, ur wech kentañ em eus gwelet Deep Purple e oa e Bercy er bloaz 85 hag e oa filmet filmet skinwelez alman emichañs. E miz Gouere edo. Nag un tommder e-barzh. Oh man Doue, bout e oa 15,000 a dud 'ba Bercy ha me oa bet 'tal 'tal ar sen. Ha me oa me oa me oa e oa e oan koc'h. Oh man Doue, bout e oa bout e oa bet trouz a-wel an dud ivez d'un tu d'un tu all outside. Me oa bet stoket a-wel. P'edon arru p'edon arru er gêr p'edon arru amañ e Groailh me oa bou'ar. Ah ya? Me oa tost, me oa bou'ar. Me 'm boa c'hwezhet, me 'm eus bet amañ gant an divrec'h hag e oa glas. Ah ya? Peogwir em boa un dra bennak hag e oa glas hag e oa dislivet ha m'en devez gwir eo, gwir eo, gwir eo. Em eus aet er bled piv ma peurvuiañ, ar wech kentañ. E memes anavet anezhi er bloavezhioù er bloavezhioù bras er 70 kwa. Ya. Hag àr-lerc'h em eus adgwelet ba en Erer Kozh amañ, ya, tost Karaez, em eus adgwelet e... Er Vieille Charrue? Ya, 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 e Roueron ivez, tost Naoned. Pariz Marseille, setu em eus Led Zeppelin. Ya, met te el lâr en-dro ar perzh 'peus lâret a-ziàr Led Zeppelin. Ha Led Led Zeppelin, p'em eus gwelet, oa ket oa ket Led Zeppelin, oa ket nemet ur c'hanour hag ur gitarist, Jimmy Page. Me 'soñj e oa e Roueron, e Roueron e oa un dra-se. Hag en deoc'h en de Deep Purple tost Naoned. Bon, met memes memes gwell an dra-se e oa en doa graet tammoù kozh blez 60 kwa, comment ar c'homañsement an Led Zeppelin. Oa Jimmy Page ha Robert Plant. Met aze em eus gwelet Robert Plant en Idunan. En Idunan bet get penaos sonerien sonerien RL kwa. E oa ket oa ket ar mem ar mem muzik kwa. Oa etre ar blues ha Muzik un tamm oriental kwa. Met hag e oa graet en deus ur bladenn, mes ur bladenn sailh er gêr. Enrollet en studio hag bout zo un eur all live enrollet e Bro-C'hall. E meus gwelet ur c'hanour sailh bras, sailh get blev hir, gwenn, e oa penaos dirak an dud kwa. Tapet en deus ur mikro a-sailh. Met ma n'aon ket mat ar bladenn nevez en doa graet Chemañ e kan me 'grede en doa kollet kollet un tammig e gwir kwa. Gant e gostad ha d'un taol Chemañ en deus savet penaos ar peul, ar mikro, ha. Hag am eus klevet un vez gwir Led Zeppelin. Hag am eus bet penaos ah me 'meus kollet ar ger memes artikl tuchant Grenijan Grenijan oh ya hag eo chomet estanet oh gwir ai oa oa ken hag hag o chom ar spered etre an dra-se o chom en ar penn. Abalamour da 70 zo bet. Ur bern bagadoù bro penaos Bro-Saoz 'vez graet muzik outside. Met sonet 'peus muzik dija? Ya memes. Peseurt gitar pe... Ah mais me? Ya. Ah non, pas. Ah. Kan Ah, ya. kan ya e pas werenn ket Slime, Deep Purple 'meus kanet. 'Moa lakaet un tamm bihan e brezhoneg, 'meus soñj hag trawalc'h c'hoazh. Ah oui, setu 'meus graet Smoke on the Water get tud yaouank. Hag 'moa kanet gentan e saozneg hag àr-lerc'h an hini devezhañ 'm boa lakaet an dra-se e brezhoneg kwa. Ha 'wel an dud 'oa e selaou met ne oa ket gwelet e oa a grede e oa e saozneg kwa. Hag àr-lerc'h p'edomp arru e lâre Smoke on the water ha me 'gane Oh gentle hag an dud petra 'lâr? Petra 'ba lâr? Deuet eo Joe Cocker ivez, tost Lanester. Joe Cocker hag a oa mat ivez. Er blez 90 deus John Baez ivez, John Baez tost en Oriant, e festival keltiek, memes douar. Ah mais je soñj. Ah Deep Purple, non, Deep Purple 'meus graet oh, n'on ket peget skuer. Ah non, e oa mat. E a-wech ket e oan arru e Groañ, me oa bloaz, hein, oa tost. Oh ya, oui. E niver skuer on bet, met n'on ket bet pell. N'on ket bet kalz pelloc'h, chouket, gant unan kozh. E Giro, Giro. Ha bout 'oa ur bras, un ami 'oa penaos sone penaos e lâre an dra-se e brezhoneg. Synthé quoi. Piano quoi. Ya. Graet en doa muzik classic music ket e-raok. Gitar chalpet, chalpet deus. N'eo ket ur muzik yal un heavy metal zo bremañ hag zo pounneroc'h quoi. Memes er gêr 'tav pladennoù Black Sabbath. Black Sabbath zo un tammig Kreñvoc'h. Kreñvoc'h. Met 'oa ket fall. Vat e oa, muzik vat e oa. 'Oa ket memes tra. Met Zeppelin 'oa un tammig penaos e lârer an dra-se. Mais Black Sabbath zo un tamm duoc'h quoi. Ya, duoc'h. Ya. Ah, Black Sabbath, Deep Purple etre an daou, Led Zeppelin. Ya, setu. Mais tud hag en deus graet muzik vat. Oh, Em bet karet bout Ah, me karet bout un tammig kozhoc'h oh, tu pas, excuse-moi. Em bet karet bout un tammig kozhoc'h. Peut-être ket lâret an dra-se, anaout mat well ar muzik a oa e-raok quoi. Ar bloavezhioù 60, 70. Gwell demes taol. Ha pe klevet Led Zeppelin zo mat. Ma anav an dra-se, peseurt bladenn nann. Un ton. Traoù brav, traoù brav. M'am bez ur vignonez zo bro Almagn hag a zo gwelet ur Beatles. Ah ya. Ya, e bro Saoz. E oa yaouank. En doa soñj an dra-se ha gwelet en deus ivez Jimi Hendrix. Oh ya. Ya, e Bro-Saoz oa, ya. En doa lâret din. Deus gwelet The Who, The Who. Ah ya, The Who. Ur vouezh hag a zo 10 vloaz kozhoc'h unan. Ya. Met en deus lâret traoù moa soñj. Surtout quoi. Deur ober an traoù da lâr memes e brezhoneg hein. Diàr-benn Trugarez vras. Tuchant gant an noz. Hag e vin tav e zay. Ez o trist er bed-mañ Ur pep doc'h o zu Dindan glav hag avel A-uit gounit bara Bara d'o bugale Ret o deus chutal En o bro a-balal. Ne vo el aral Acheut interval Richet un brutal Doudou galon gwa Lakaat ran de wir Lavagnon pe kamchor E-raok bremañ ma bag E-raok penn e kornôg. Ez gwell ur vroioù en em strew da ur bed Ar ren chenitchu hag eus o chen karet O mem rohit ma c'hoai Ha peud pell zo nou Klagnon am eur kalon Heb.